Si Karbi Anglong Today lapen ke NE Karbi Anglong Karbi Live atum aphan neli pen kardom pajirlo. Lapen neli along non do dak Mahamaya Mondol Congress a President akhai Semsing Singna lapen ke Secretary Rupsing Phangcho pen nanglok dak tu Secretary akhai atum dolo. Jasemet pet pini dak ne Mahamaya Mondol Congress office along si abang abang ke neli homo chini kachihum besi ke abang. Lapen abang pen non nangtum karju ateng neli neli kangtung lo pehelo ho. Neli laso alam chuhet nangtum chini thai pu alam, panel discussion Diphu along pado hadak ta neli ningjelo. Chudamtang abang ke nelitum ahok lo, nelitum third position si dun. Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao angpet pen. Lapen laso nelitum third position pu ta lamang lapu lo, ahokpet pulo tangte, non kevangji arni abang nelitum non theklong ateng lo pulo tangte nelitum chehai thuji. Kaiji athe lapu helo, chota neli ningjelo laso alam. Ahormu ke Karbi Anglong ke National Political Party pulo tangte lake, BJP lapen Congress cholo. Te jongsi BJP si keremlo pulo tangte anparke Congress along si vangpo, rat atum abang ke. Lason lo. Kevangji athe abang lapu helo, ilitum theklonglo, non Karbi Anglong sita BJP atum ke ningkan sirkep ke non dak charibomlo. Lapen ningkan sirkep kachiri along itum theklonglo, alangtum keklem kechokche ajoine rat atum aning dokde aphi ong bat ong ahut si kedolo. Rat atum aphi ong duk onglo. Nelitum aphrang sorkar duhur chonla rat atum abang kelang chari non avedet. Rat atum aphan kopine arideng poisa kepaleji a-scheme non BJP atum ave. Alangtum lo isi kedo lahelo, labang ke Orunodoi pusi an helo, lata chiklo jon suri sira arun ke pocket ni si longchot, lapen ke isi a-family chiklo jon ke reng un-e. Lapen kam sam kipi un-e dopik dun theklong non, laso ajoine kopilo, ilitum Karbi Anglong along pen ta kechongdon dam pu non, jat pu non akhilo dam atum dopiklo. Komane Kerala damlo, komane Bangalore damlo, komane Hyderabad damlo. Lapen adung rai ladak state along ta kedam dopiklo. Lasi keduk aphai dopiklo. Lasi chunili pulo, non BJP atum kachipindak, itum Orunodoi pen, itum la-an alak atum aphan itum pilo. Pulo tangte, Karbi Anglong ta penang lagi lipo bon. Tame lalo pote, Karbi Anglong ta la-an atum ke keduk atum lo pu ta keklang dak, si angthek dokok dak. Lapen Orunodoi kelongle atum dopik lang kaprek a-party along si nangli ke-support dun pote latum ke hata pipe. Pote akaprek a-party atum ta keduk dopik lang. Tame Karbi Anglong arat atum non dopik. Itum theklonglo nonke Karbi Anglong abang ke nangli kopine kachongdatji adim ta avedetlo. Athe kechongdat kipi unji abang ta avedetlo ke mati. Apotsi akhilo dam nang ke-etlo. Lason lo. Lapen ke chota neli ningjelo, non kedamtang ningkan sirkep ke, Karbi Anglong abang ke lasi petty contractors pu dolo, lapen ke medium sub-contractors atum non avedetlo. Kave ajoine kopilo ka kuti kuti alam binaklo. Lapen isi hini laso akam kelongdun atum ta non kopilo cheplang abang ke council pen payment pipe. Pipe ajoine keduk kesung dopiklo, lasi ilitum theklongji. Nangli bojar dam mate dukani atum ta kachimin loklo, kosonsi ke, kejun ko ma laso sorkar ke. Lasi lahai ason atum pangrum-etlo hedi. Langdamlo pulo tangte BJP asorkar atum rat aphan kelangle development ta pulo itum klempiklo pulo. Seta Diphu adung re langdam pu seta dak ta atovar kememe dopik lang. Inglong cherop atovar ke bonai mepik atovar seta bonai ni hinupiklo non asonsi do. Lapen lahai pangrum-et pen langdamlo pulo tangte BJP aphan kedokde ajoine penang atum itum non nangchingki atum do. Lasi non kevangji abang ke BJP aphan abang ke aning dok vangvelo. Lapen jongsi aso aso akam pithu pusita latum kapri abang ke payment longde tahai mene. Laso alam dokok ajoine si non ke BJP aphan abang ke aning kechethe, aning kechingsam abang ing-arbom, jumbom asonsi itum theklong. Lasi lahai abang ke konat lo kedampo, lake itum si vangpo Congress lo. Athe APHLC namde. APHLC abang atum ke regional party. Latum abang ke tribal atum mena para abang kaprek akhei atum abhut nangne pu atum mena. Lalo mati ding. Lasi alangtum ke APHLC atum ta chuta ningjelo neli laso alam abang. Alangtum non ko-an ma vote kelong lang chosi longpo. Mo next ta lapu asi longchoji jongsi longpo seta. Lasi alangtum ke kata second position si doji, first damde. Lapen seta non alangtum keklem atum ta kechokche pu neli pudampo. Athe alangtum a-stand kopima non ta clear kali. Alangtum stand kali sonelo. Mentune ke Sixth Schedule nangji. Mentune abang ke alangtum ko hemprek si nangji. Mentune abang ke Sixth Schedule nangji apotsi Karbi Anglong along kaprek akhei atum, voters atum abang ke amen than nangji. Latum aphan election pathu longle nangji pusi ningjebom. Seta akam keklem in practical abang kopilo, alangtum abang ke ha bang akhei pensi keche atum si kechelang. Alangtum hala Akhil Gogoi pensi kechelang. Hala Lurinjyoti atum si kechelang si aning kehang. Lapen dak Karbi Anglong ta Adivasi atum, Adivasi Suraksha Manch pen kachingki. Pulote chuta neli karjulo. Te nangtum a-stand clear ring. Laso ahormu abang non ke aning si sak dolo. Latum si emotionally si ponlo je Sixth Schedule abang ajakong dopik pusi pudam si kepon mati. Ajakong dopik pulo tangte kopisi tu hemprek hang kong. Laso rat atum chini mati lake. Lasi jong hele Sixth Schedule ke apor nangpi pusita move on nangpilo, nangpachok laple. Non ta ako laso chu hala UPDS atum pota non ako hiu dopo. Lata non amendment dopo. Laso amendment kedo along ta ahokpet pote ajakong jumji. Jongsi itum ke demand ateng pen nangkroide pulo tangte. Hormu ta ador so te si matha ne melam le. Seta laso commercial tax bino bine labang ne nam chini ba ke lang. Seta jasemet pet ke entry tax abang ke pilong. Lapen ko la kopine dak pen keponji la kopine hala forest along tame ba agriculture sub tax ta do kedo lale. Seta commercial tax penang palu aphan akaprek dolang na bina labang chini la. Jongsi council pen aron dokok lake claim mita tahai po heng. Jongsi aron avi pensi keklem pulote lata chokchelo lake rong sudah ako pulepo. Hormu ta ador sulepo. Poisa kave aputhak, kamsam kelongle aputhak, ako atangka ako ongkong besi ako hormu chon amangpo. Lata isi kechokchepo. Seta jongsi neli laso ahormu klem long klem lam chini lang, labang kasi. Alam lam. Phone lo bon latum ta. Laso alangtum pu pathedun pathedun mano alangtum masi APHLC kecho pon nanglo. Latum chini abang ke latum abang ke Congress ma parem nangsi klem. APHLC ta methang tangka dan kam klem re kali. Lalo sema ma ting tang chong chen mat alangtum manda no ke si sak dak lam binang mati di. Lasi non Sixth Schedule laso awareness kipi rat mane hala non neli matha teng abang ke non kopine central government pen laso Sixth Schedule aputhak 125th amendment dopon non. Lasi itum Congress ta pudunji he, mo pen pusi alam dolo. Lasi laso aputhak si kachingvai asonsi neli matha. Itum pusi pudun meji ma phu di. Lalo. Seta si pudun thekthedet pulo tangte non BJP asorkar dokok jongsi hini kethom a-clause do, tangka nangkelong nang laso aron, lapen ke hala election pati nang aron, jasemet pet village council lapen ke hala pine town committee along hedi. Laso jongsi pal the pulo tangte lake itum ke council ajakong avelo. Lalo pu itum. Ako neli ke chuta pudunlo. Itum mano Sixth Schedule aputhak jakong do pulo ba ave pulo chindelo ta dorde pusi hemprek kehanglo mati. Lasi SDC dolo, CASCOM dolo, kopine arlo do asong dolo. Agreement hini thom dolo. Di. Seta nangpu ke more power pupo. Laso more power itum aphan nangpi pameme. Laso menang mati jong hele si more power nangpi pusita itum abang ke avelo. Athe latum chetok chetok delo nangpi nangpipe ta titi. Laso apotsi itum abang pulo lake final solution kali, la pine more power kachetok ke ajat abang ke nangpi nangpi ta choklo chorolo. Seta lason abang itum ke chokji-ela. Lasi itum Congress pen ta non ke asonsi itum ke kedeng ponlo. Itum main issue abang non ke hemprek kehangpo itum. Hemprek hangpon nangpo itum main issue lo. Lapen itum ningthe do. Lapen chini ilitum a-leader Rahul Gandhi lake keningje te lake ningjedet. Klemde klemji. Lasi aningkan si 19 aningkan lo majom meng la kopine 19 kali bon ho, 21 pine bon. La pine MLA election ahut Bokajan vang pulo amat botor hemdam vanglo de. Lasi laso ahut alangli lason pine si video message nangpathai. Lasi itum abang pahai non, jongsi hailo pulo tangte New Delhi si Congress asorkar dolo pulote nangtum aphan Article 244 implement po pu Rahul Gandhi achechak ave. Lasi laso pusi itum non laso lam ke tame chingki alam dolo, chingkidunpo. Lasi non matha ke ilitum Congress party pipon pen jongsi kedo cherap dolo pulotangte, Congress asorkar dolo pulote Hemprek kelong a-chance do pen longvek pusi neli matha. Town committee aphansi kepulo, town council. Latum ta jongsi council under nangbibe pulotangte, jongsi election punon ha voter list kebonai punon jongsi State Election Commission aphan pidet pulotangte council ka power kejumlo mati. Lasi laso Kathar asangho ajakong dopik pu kono si pudam chinidetlo. Lasi laso pen ajoine cherap aphan ke latum ke emotional si keponchot. Laso alam chinilo pulotangte Karbi arat ta J I Kathar atum aphan ke langseletpo, chokche pupo, itum si vangpo. Si non puta non itum chinilo, penang adim itum lahai alam kethan ajoine pen ke la APHLC atum ta nangchingki atum dopiklo. Lasi itum la non laso barikha apor lang, rong aso atum non ke kheti bati apor lang pusi kanghong dunchot. Lasi laso atenglo pulote itum si rong lulo pulote penang amonit atum vangpo. Lasi non kevangji election abang non MLA pen itum jitu kematha abang ke ilitum Congress atum abang kehaiji angring do binonglo, lapen haipo pusi neli matha. Dei la entry tax ke aphrang ta do.